Bakunzi ba Mugagi y'Uburundi, turabaramukije. Bakunzi ba chaîne yacu, nkuko twababwiye ko tutazohengeshanya kubereka ibigezweho. Uyu munsi twagiye aho ahantu hari umuhungu yiga mu bintu mu gisata ca science, akaba arimwo aragira ubushakashatsi bw'ukuntu ashobora kuba yoronka amarangi aya basiga nko ku nzu canke ku nzugi. Akaba twamwegereye, turamubaza ukuntu yavyiyumviriye. Akaba yafashe ibintu bishika kuri bine, ibintu bishika kuri bine, bimwe n'ivu, atashimye yuko twobivuga, tuzobivuga amaze kubona ubushakashatsi bwiwe uko vyagenze. Akaba yari kumwe na mugenzi we, aho barimwo barateranya ivyo bintu bari bamaze igihe barakoze, barabisize mu mazi, barabisekuye, babishira mu mazi kugira ngo bivangavangane n'amazi. Nkuko rero mubibona, barafise n'udukoresho, bafise utuntu tw'udukoresho tumeze nk'utwo nyene basanzwe basigisha amarangi, two bacangisha, bavangisha kugira ngo binywane, nkuko twababwiye ko ari ibintu bine. Ivyo vyose barabigize, babishira ahantu kugira ngo babanze begeranye ivyo bikoresho. Rero murabona yuko ari ikintu ciza cane, ikintu c'iterambere, aho umuntu yiyumvira gukoresha ibintu dusanzwe dufise mu Burundi ata mvamahanga birimwo, mvamakungu, kugira ngo bakomeze kugira iterambere. Aho rero naho si ahandi, hari muri komine Giteranyi, mu ntara ya Muyinga, ku mutumba wa Mihigo, muri zone Tura. Bakaba barimwo baragerageza kugira ngo barabe yuko iryo rangi ryoboneka. Rero nkuko tudahengeshanya, tuzokomeza kubereka aho dusubiye nko kuraba ko aho basize, ko bababwiye ko bagira bamere nk'abasiga ku ruhome ndetse no ku mabuye, kugira ngo barabe basanze bikora, bace bareba bashiremwo iyindi mitahe, bashiremwo ubundi bushakashatsi. Bidakunze naho, bazogerageza mu bundi kugira ngo bakomeze bakore, barabe yuko bogera igihe bagatora irangi ryo nyaryo. Rero bakunzi bacu ba chaîne ya Magagi Burundi, ntitwovuga ko mutaduba hafi, natwe rero niko tukomeza kuzobaba hafi, tubereka ibigezweho. Urabona yuko barasiga, aho basize harahinduka, harahinduka, ahubwo n'ukuzoraba yuko bigumako bifata, bikagira nka nyene kw'irangi. Rero bakunzi bacu, tukaba dukomeza guhamagarira abataragira subscribe kuyikora, kubayikoze nabo gukomeza kugira shares na comment, kugira ngo ibikorwa tubereka, ibiganiro tubereka bikomeze kugera kure, bigire n'ico bihinduye mu kibano turimwo, mbese no mu vyiyumviro vyacu. Rero bakunzi bacu, murabona yuko ari ibintu vyiza, aho umwana w'umuhungu yumviye igikorwa nk'iki, akaba yumva yogikora, kuburyo ayo marangi dutumizako hanze ntazoba agitumwako hanze, ndetse akaba yonayakora nubwo yoba ava muri iki gihugu, mugabo akaba ava hafi mu ntara zitandukanye, vyoba ari vyiza hamwe ubushakashatsi arimwo arakora bwogenda neza. Rero nk'uko ibiganiro vyacu ari akagaruka, muzokomeza kubana natwe, tubereka ibigezweho bitandukanye ko tuzogenda tubironka. Tukaba turangije tubashimira, tuvuga tuti mukomeze mumererwe neza, ibiganiro vyacu nakagaruka, murakoze.